Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ a cawˬ sha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a leh awˬ bon g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ nawˬ ve maˍ ha pa teˇ nyi, kiˉ peuˬ shehˆ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ve ka naˉ ve 12, ka naˉ 27. Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ taˍ ve k'awˇ shehˆ maˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ti awˬ ti pehˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˇ ngaˇ moˍ hkawꞈ moˍ hk'a gaˬ cawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, local church tehꞈ k'oˆ ve le, awˬ meh maˇ shuˍ daꞈ, awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve universal church hk'aw lo, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 22, 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Mehˆ shiˍ kanˉ naˍ hk'awˇ te maˇ g'a le. Mawꞈ k'aw kanˉ naˍ hk'awˇ te maˇ g'a. Naˍ paw kanˉ htaꞈ laꞈ sheh te maˇ g'a. Leˬ laꞈ sheh kanˉ k'o laꞈ sheh, hkui sheh kanˉ k'o hkui sheh, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ moˍ g'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ hk'eun, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve hk'e, awˬ hk'aw hpawˇ ve chaw k'awꞈ hk'aw htaꞈ taˍ leh, nyi ma shiˍ, awˬ tsuhˇ hpoˆ, awˬ laˇ shiˍ, pe aꞈ taˍ leh le, awˬ keu aꞈ taˍ leh, awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ, awˬ g'uˬ tehˆ ehˉ, awˬ fuiˉ k'oˍ aꞈ taˍ leh, oˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ geuˆ ve awˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Awˬ hk'eun teˇ maˬ leh kanˉ maˇ te laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to chi naˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Cawˇ daꞈ, hawˍ daꞈ, haꞈ daꞈ, peh daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ ve pa taw vaꞈ guˬ maˇ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ sheh mawꞈ k'aw hk'aw yuˬ keu kaꞈ, ha tehˬ ciˍ maˇ geuˆ leh maˇ hehˆ dawˬ k'o, kanˉ maˇ hpehꞈ. Hehˆ dawˬ laˇ ve htaꞈ awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ fuiˉ k'oˍ maˇ geuˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw nawˬ awˬ fuiˉ k'oˍ nawˬ lehˬ ngaˬ laꞈ sheh maˇ te laˇ k'o, nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-o tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, nawˬ laꞈ sheh kaꞈ kanˉ te maˇ g'a chiˇ chiˇ ve veˆ k'ai ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve pa taw naˍ paw htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Le ngaˬ lehˬ hkui sheh hpehꞈ ve pa taw ngaˬ lehˬ mawꞈ k'aw htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ lehˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ leh, awˬ hk'eun teˇ maˬ leh naˍ laˇ k'o, teˇ to ma hk'a peu-eˬ naˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ to teˇ to lehˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, heuˆ hawˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'eun hawˍ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'eun hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hk'eun oˇ ve hk'a peu-eˬ kanˉ hk'a dehꞈ te ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hk'eun k'awˇ shehˆ maˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12, ka naˉ 4 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, shiˍ puiˉ ve chaw, yonˍ puiˉ ve chaw, gu na-e piˇ puiˉ ve chaw, anˇ tuˬ te puiˉ ve chaw, bon maˍ puiˉ ve chaw, awˬ ha htaꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve chaw, tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve chaw, tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve chaw, chi hk'e le ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha piˇ taˍ ve. Ca taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo bon maˍ paˍ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ loˍ ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve, yonˍ ve kaꞈ g'a cawˬ ve, chaw naˬ gu na-e piˇ puiˉ ve kaꞈ g'a cawˬ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ chiˇ mvuh puiˉ kaꞈ g'a cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve kaꞈ g'a cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ taˍ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, taˇ fuiˍ daꞈ taˇ pehˬ daꞈ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawˇ daꞈ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˉ daꞈ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ uiˍ a ngaˬ uiˍ a, nawˬ shiˍ a ngaˬ shiˍ a, nawˬ cheuˬ ngaˬ cheuˬ a k'oˆ leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, tehˆ daꞈ maˇ g'a le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh shiˍ puiˉ ve chaw htaꞈ tehˆ daꞈ maˇ g'a. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh bon maˍ puiˉ ve chaw kaꞈ tehˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ taˍ laˬ taˍ yawˇ, a shu yawˇ ve yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chi htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pon yehˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, taˍ laˬ taˍ awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ tehꞈ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ peuˬ k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ kaꞈ k'awˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ oˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ la piˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ g'a ve awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ g'a kaꞈ awˬ shiˍ chi ve maˇ nawꞈ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ le. Maˇ maw cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o htu baꞈ, liˇ ci cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o htu baꞈ, laiˉ yaˇ cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o htu baꞈ, avocado k'oˆ ve htawˇ baˆ cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o htu baˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ cawˇ ve awˬ cehˬ chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o htu baˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ cawˇ a ve kaꞈ k'awꞈ nawꞈ laˇ k'o kaꞈ oˇ kaꞈ g'a htu baˬ ve. Vaˇ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ cehˬ yehˇ tuˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Vaˇ shiˍ nawꞈ laˇ k'o vaˇ cehˬ chi suh ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ nawꞈ e te leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ, ha lehˬ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, hkawehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawꞈ laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi suh ve htu baˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw htu baˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw nawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi ve teˇ maˬ lehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nawꞈ a ve k'o, leuˉ leh k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon gu shawˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a ve chaw lehˬ, awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a ve yoˬ. Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve chaw lehˬ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ kaꞈ g'a nawꞈ la ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi nawꞈ peuˬ k'o leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 42 leh 47 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te ve kanˉ kaꞈ k'awˇ maˬ cawˬ ve law le. Laꞈ shawnˍ kaꞈ k'awˇ maˬ cawˬ ve, awˬ shiˍ kaꞈ k'awˇ shiˍ cawˬ ve, te tuˬ ve kanˉ kaꞈ k'awˇ maˬ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ te htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, teˇ maˬ chi tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve htaꞈ na yuˬ ve, chi ve liꞈ hpu henˇ ve k'o naˉ, yaꞈ nyi awˬ co e k'o le Bible study te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ ceh tiˉ shiˍ leh maˇ hpehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi awˬ co e k'o maˍ hpfuhˆ sheˆ hpfuhˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la peuˬ ve, liꞈ hpu teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chiˉ maˇ maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ peuˬ k'oˆ k'oˆ peuˬ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ na g'a tuˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 17, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ bon ca maˍ piˇ-a k'o, yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi liꞈ hpu hpeuꞈ leh hpawnˬ hpeuꞈ leh laꞈ haˉ g'aw nyi ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh bon maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh hpeuꞈ g'aw. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ k'o, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e yawˇ k'oˆ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh liꞈ hpu teˇ ceuˬ k'oˆ, yawˇ hk'aw teˇ ceuˬ k'oˆ ve laˇ. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ taˆ taˍ leh, liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ g'aw tuˬ loˍ ve, aˉ te hpfuhˍ cuˇ ve zuhꞈ maˆ liꞈ hkawˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu cawˬ kaꞈ liꞈ hpu maˇ g'aw, liꞈ a liꞈ g'aꞈ maˇ shiˍ. Shu k'oˆ hkawˇ ca na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve, maˇ liꞈ shiˍ paˍ maˇ liꞈ, Laˇ huˍ shiˍ paˍ Laˇ huˍ, Kaˇlaˇ shiˍ paˍ Kaˇlaˇ, Htaiˇ liꞈ shiˍ Htaiˇ, Hehˉ paˍ shiˍ paˍ Hehˉ paˍ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui taˆ toˇ leh g'aw toˇ chehˇ tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve chi, shu taꞈ pehˇ, shu maˍ yaꞈ k'o ngaˬ hui g'a yaꞈ e ve, yaꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'ai. tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ ve htaꞈ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le le yawˇ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve ce. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui unity, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, uniform tehꞈ k'oˆ ve aˉ poꞈ aˬ htaw teˇ shiˉ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Liꞈ shiˉ k'o shiˉ ve, nyiˇ k'o nyiˇ ve, nawehˇ k'o nawehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ shiˉ teˇ hpaˍ aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw awˬ shiˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Laꞈ naw ngaˇ naw cawˬ ve kaꞈ teˇ naw teˇ naw maˇ shuˍ daꞈ. Zuhˬ ve ngeh ve maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ ve hk'a shuˍ paw sha ve cuˇ yiˍ cawˬ ve le. Sha hteˇ lonˉ htaꞈ tanˬ leh haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ maˇ guiˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve maˇ g'a cawˬ mehˍ. Awˬ kuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ paw sha haˍ g'awˇ ve maˇ fuiˍ teˇ geh, teˇ nyi le le teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ teˇ nyi le le kaꞈ pawehˇ cawˬ caˇ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ lawn k'o hkaoˍmonˇ teˇ diˬ htaꞈ hk'ehꞈ a leh caˍ piˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ diˬ awˬ hk'aw lo hk'ehꞈ leh caˍ piˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ shu awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, chi pa taw pawehˇ cawˬ teˇ nyi le le caˇ ve tehꞈ k'oˆ na, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to tanˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ve a. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ keu htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui chaw co a hpawˇ lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chaw ngaˬ suh peuˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ nyiˇ nyiˇ chi k'oˆ ve ngaˬ suh peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aw k'awꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'ehꞈ leh shu htaꞈ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ shu awˬ pon piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ k'o, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui geh tawˆ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui teˇ nyi le bon lawˬ ve yoˬ ce. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpaˇ shiˉ chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi awˇ ngaˇ pawˆ bon lawˬ ve hk'e, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ bon lawˬ chehˇ le. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ yawˇ geh cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, te tawˆ la ve kanˉ hk'a peu-eˬ chaw, mehˆ cuˉ k'o mehˆ mawˬ la ve, chaw naˬ k'o na-e la ve, liꞈ hkui k'awꞈ ve chaw k'o hteˇ la ve daꞈ la ve, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la piˇ tuˬ G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ teh taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ geh pehˬ yehˇ ve ceˇ. Sharing and giving le, pehˬ piˇ ve tanˇ piˇ ve, yawˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ taw teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve hpu taˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha piˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ piˇ ve, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve, k'oˆ k'o, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve g'a cawˬ ve, miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ a ve teˇ geh keu leh yehˇ ve, Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ chi miˬguiˬ teˇ hawˇ a ve teˇ hkoˇ htaꞈ teh taˉ teˇ hkoˇ ceh yuˬ leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'oˆ heˍ ve, chi pa taw nyi g'aˇ nyi g'aˇ suh ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ htaꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ geh pehˬ yehˇ ve teˇ naˇ, haˍ ve chaw maˇ cawˬ, loˍ ve coˇ ve chaw maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ laˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le yawˇ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ lo teˇ nyi le taˆ e ve, teˇ geh hpawnˬ hpawˇ leh G'uiˬsha geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ taˉ k'o, bon yehˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la peuˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw k'ai teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve ha lehˬ k'a te ve, chaw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ceh bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇ 5:18 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le le yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la ve ceˇ. Yawˇ geh lo teˇ nyi le le yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'a maˇ la ve yoˬ. Paw la ve hk'aw maˇ la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma pa leh maˇ la ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve. Kanˉ chi ve awˇ maˬ chi ve yonˍ ve chaw maˇ la tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ ve yoˬ naˉ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve kanˉ k'awˇ maˬ chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ loˍ ve. Ca taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve k'awˇ shehˆ maˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'awˇ maˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lonˉ ma k'awˇ maˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ k'o, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ sha leh awˬ to kaꞈ uiˍ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ k'o, awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh g'a nu k'ai tuˬ cawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 11 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Chi hk'e te biˇ la tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ g'a ca te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ chi nyi ma htaꞈ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 1, 12 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ Pawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ Aˍpawˇluꞈ ve chaw, ngaˬ Keˍhpaˆ ve chaw, ngaˬ Hkriꞈ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ te k'ai maˇ g'a. Awˬ moˍ shawˍ ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon biˇ ve awˬ hk'eun htaꞈ teh taˉ laˇ peuˬ. Awˬ ha hpu, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ k'awˇ maˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ hpiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la taˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh chi laˇ sheˍ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, yawˇ ve kuˬ hkawˇ hkanˇ hkawˇ bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ veh k'ai jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ keunˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. chehˇ.